Kuki Zo lalhouba khudingmak chathanariba suspension of operation sugi yannaba Makha Tana Chathadanaba Center the Taksinba Haina Manipur Legislative Assembly Meepham na Amata Oina Warep louduna adopt Loukhre. Taranithoi suba Manipur Legislative Assembly manga suba session gi ngasi nini sanba numit ki Meepham da MLA Santi amadi ke Ranjitna Kuki lalhouba singa chathanariba suwasi matangda house ta calling attention ama pukhalaktuna chathariba suwasi handoknaba house thamke. Calling attention adu Speaker Nayaba Piduna Khanaba Horapada MLA Mayanglambam Rameshwarna calling attention adu short duration discussion oina pangthoknaba propose torake. MLA Mayanglambam Rameshwarna pukhalaki bawafam adu Speaker TI Shatevartana Ayaba Piduna short duration discussion oina Khanaba hoke. Khanabaduda CLP leader Okrami Bobi MLA K Megha Chandra MLA TH Lokeshwar MLA Karam Shyam MLA K Sibom Chamadi MLA El Susindrona wafum kya fundoke. MLA Singasina Thamkiba wafum Singadugi Matanga House ki leader Soiriba Chief Minister and Birena Kuki Zo lalhouba singa chathanariba su agreement sigi matangda wafum kaya fongdokladuna Kumjale Singani Mangada Assam Rifles ka Hana Chathanaramba su agreement ki wafam amade Kumjale Singani Nipanda Center amadi State Lenga ka official oina Chathanarakiba agreement sigi matangda wafum kaya House athamke. Chief Minister Giwarola Duda Mamangi Lengakna agreement sigamari lenana interlocutor haplamdaba yauna agreement sige ahoba kaya gi matangda wafam kaya house ta thambaga loinana ngasige lengaga sina Kuki Zo lalhouba singa chathanariba suwasi state lenga ki maikai digi handoknaba state cabinet laukiba warep ruling MLA singnama toine yanaduna su handoknaba laukiba warep amade hiramasigi matangda center da taksinba singi matangda house ta sugaina thambaga loinana hiramasigi matangda warep amalaubuda akaiba leite haina house thamke. Khana naina baduda Chief Minister and Birenga opposition ke MLA O Ibobi MLA ke Ranjit MLA ke Megha Chandra madi MLA TH Lokeshwar ga akan mumongda awai kum taunake. MLA ke Ranjit madi MLA TH Lokeshwar na hauzik thokliba Iraq nasita lenga ke maikaida pendaba kaya fongdoktuna Kuki Zo lalhouba singa chathanariba suwase house na amatoina warep louduna Makha Tana Chathadanaba house thamke. Tungda Speaker na Kuki Zo furuk ke lalhouba khudingmak chathanariba suspension of operation su agreement Makha Tana Chathadanaba center da matoina takshinba warep laukibaga loinana adopt tore haina house thamke. Aina sum khanjabada cabinet na warep lauraba adu phawbada home minister na yadrisinadi somda monitoring cell gi karigi recommendation yaudaba process lanba adungba process procedure gi lapses khara leibadagi yara mo yarakta su oiramgadra haina ingoda phawbala ngasi mak akoi house na akoi yannaba leitana masena su gi ground rule thugairabnina mase su si chanara roi chanahan biranu haidana bharat sarkar da akoi tharaga manipur se kansi haidana isari mafamda thamjari Prajamyana house pamai se santi purunaba aduga hariba lanje tungnaba pambiu haibaneba amanga maga phunaba chainabagi wa nateba koi nabli men haibado horema padu kai dugde do sida hunau sida sakno haiba natte prajagi motiti koi house ta phamadi sungsoi soidana peace la kani habi asasi angang masada anbau loin khalal leireba adu itaragati akhoi se ngasi si aina saibedo an remarkable day ni sei changaba tai eme kanogi assembly time simanu surapa sida. Therefore, I am further directed to intimate that the state government of Manipur had decided to recommend for no further extensions to agreement or with KNO and the UPF beyond 29 to 24. So, we comment already say thagre. Although I house ki khana badu the sigi posi ngasai UPF ki moi kenegi sin apun baduni. Although ngasai ki ino mangda ma haibedu na koi kenega KRA khatagi ZRA khatagi ama haibuni KNF ki amain. Hujik public ki lairiba aduga koi government ki hana logi bestin sida adum chatpade koi adu akhoi ju pami adu adum pami adu ka sukaite adum akhoi gi hana ngasi numit aroi bani sidagi hena sugi any XYZ natna su puna withdraw to biro haina koina sigi line na dum house na lobu du dum ka sukaite